សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel English Everyday with Dave ថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី Present Simple ជាភាសាខ្មែរមានន័យថាបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតា Definition និយមន័យ Present Simple is used for daily routines, general facts, and repeated actions. Present Simple ប្រើសម្រាប់សកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃការពិតទូទៅនិងអ្វីដែលកើតឡើងញឹកញាប់ឥឡូវនេះយើងចូលមកមើលការប្រើប្រាស់វាតែម្ដងទី1និយាយអំពី daily routines សកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃ Example I wake up at 6 a.m. ខ្ញុំភ្ញាក់ពីគេងម៉ោង6ព្រឹកទី2និយាយអំពី general facts ការពិតទូទៅ Example The sun rises in the east ព្រះអាទិត្យរះពីទិសខាងកើតទី3និយាយអំពី repeated actions អ្វីដែលកើតឡើងញឹកញាប់ Example She goes to school every day នាងទៅសាលារៀងរាល់ថ្ងៃឥឡូវនេះយើងមកដឹងអំពីទម្រង់ present simple វិញម្ដងទី1 positive ប្រយោគស្រប subject plus verb Example I work every day ខ្ញុំធ្វើការរៀងរាល់ថ្ងៃ She works every day នាងធ្វើការរៀងរាល់ថ្ងៃទី2ប្រយោគបដិសេធ negative subject plus don't or doesn't plus verb. Example I don't like coffee. ខ្ញុំមិនចូលចិត្តកាហ្វេទេ He doesn't like coffee. គាត់មិនចូលចិត្តកាហ្វេទេទី3ប្រយោគសួរ question do or does plus subject plus verb. Example Do you play football? តើអ្នកលេងបាល់ទាត់ទេ Does she play football? តើនាងលេងបាល់ទាត់ទេ Tip Don't forget to add s for he, she, it. កុំភ្លេចដាក់ s សម្រាប់ he, she, it. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. អរគុណសម្រាប់ការមើលកុំភ្លេច like, share និង subscribe. See you in the next lesson. Bye!